mǐtɔn mɛmɔgbɔn wěklámɛ gɔnu Eden TV tɔn lɛ́ɛ, mi kúdó gan e mɛ mǐ ɖe. Nǔ e jɛ dó to lɛ́ɛ é gan tɔn xo, lobɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí. Mi ná bɛ́ sín xóta lɛ́ɛ jí lo ná tínmɛ nú mi ɖɔ jí lé jɔwunjɔja e ɖo Agbǒmɛ káláví lɛ́ɛ é, yědɛɛ lɛ́ɛ ná mɔ kɔ́ dó sa fún ɖo azɔ̌línu. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n lobɔ gǎn e xo aza dó Agbǒmɛ káláví ɔ́ sín ta nu é kpódó titomɛ axɔ́sú tɔn ma ɖó nǔɖé mɛ ɖokpó kpó yě jɛ akɔ, bɔ nǔwiwa ɖě ná nyí gbɔn din ɔ́, zaanɖé din ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Mi gosín fínɛ́, mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ jí lé nyɔ̌nuzángbe e mǐ dó gǔdo wá yi é, yě mɛ e nyí omɛ bó zé alɔ dó aga bó ná sixú yi hwlɛ́n agba nú togán sín nǔwiwa yaɖéyaɖé nyí sɔ́misɔ́mi bó jǎwe é ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó sɔ́ wěma yětɔn sɔ́ yi ɖó CENA sín xwé ɔ́ gbe é ɔ́, mǐ ná gbɔn yě jí nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Gosín fínɛ́ ɔ́, mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ jí lé nǔwiwa e nyí nǔwiwa ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM tɔn bɔ è ylɔ́ ɖɔ L'Autre École sín nǔwiwa nɛ́ é ɔ́, yě mɛ nyí gbɛtɔ́ bó nɔ́ ɖótó nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě to yěɖée lɛ́ɛ bó byɔ́ titomɛ yaɖéyaɖé mɛ. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é jí nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Xóta lɛ́ɛ yě ɖó ɖó énɛ́, lobɔ mǐ ná bɛ́ sín Kútɔ́nu lo ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí lé sɔ e wá yi é, yě mɛ e nyí mɛ bó nɔ ɖótó nǔwiwa e nyí nǔwiwa bɔ è nɔ bló ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn e è ylɔ́ ɖɔ Diaspora FM 90.3 jí é, bɔ mɛɖaxó Loris Freddy Davɔ é nɔ bló é ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ e nɔ ɖótó nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ yě to yěɖée lɛ́ɛ bó tunwun ɖɔ jí lé yě ná nɔ gǔdo nú nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn titewungbe. Titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn sín odo e mɛ ɔ́, mǐ yi nú mi bɔ yɛ e mǐ yí lɛ́ɛ é, yɛ lɛ́ɛ ɖíe. Wǎnyíyí ná nɔ nǔwiwa e è ylɔ́ ɖɔ L'Autre École tɔn húzú gbɛ̌kplékplé L'Autre École, bɔ è blǒ kplé yětɔn ɖaxó gɛnnyigɛnnyi ɖo aklúnɔzángbe azǎn 7gɔ́ zofínkplɔ́sun xwe mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn ɖo Kútɔ́nu. Gbeyíɖɔ wǎnyíyí ná nɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ zé gbe dó jǐ azǎn 26gɔ́ zoosun xwe mǐ dó gǔdo é tɔn. Mǐ mɔ mǐɖée ɖo agba élɔ́ sá fí, bó tunwun mǐɖée, bó jɛ awǎ ɖo kɔnɖókpɔ́ mɛ. Mǐ blá alɔ ɖó wǔ ǎ, ɖěe è nǎ bló gbɔn bó ná lɛ́ gbɛ kan dó azɔ̌ lɛ́ɛ wú mɔ̌ é, mǐ xo kan mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ ná ná nukúnmɛ ɖěvo nǔwiwa e è ylɔ́ ɖɔ L'Autre École é, bɔ é ná gbɔn vo nú ɖěe é ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é. Nǔwiwa L'Autre École tɔn, nǔwiwa ɖé wɛ é nyí, bɔ è nɔ bló ɖo mɛgbese gbɔn wěklámɛ sín gɔnu Diaspora FM jí, bɔ mɛɖaxó Loris Freddy Davɔ é wɛ nɔ nɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nu lo nɔ bló. Nǔwiwa ɖé wɛ é nyí, bɔ è nɔ bló bɔ é nɔ kɛ nu dó gbɛninɔ gbɛtɔ́ tɔn sín akpáxwé wú ɖo akpá lɛ́ɛ bǐ xwé. Ɖo jɔxwímɔ nǔwiwa L'Autre École tɔn jí ɔ́, yě sɔ́ titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖó te ɖo azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe. Ɖo atɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́, yě nɔ zé xóta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nyi te, bó nɔ kɛ nu d'é wú, bónú è jó xóɖɔnúwɛkɛtɛn ɔ́ dó ɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ wá sɔ́ titomɛ ɖokpó ɖó te, bɔ mɛ e nyí mɛ bó ɖo atɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí lɛ́ɛ é, mǐ yí nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ mǐ nɔ kɔnɖókpɔ́ mɛ, bó tunwun mǐɖée. Ée yě ká sɔ́ tito mɔ̌hunkɔtɔn ɖó te gúdo é, yě ɖɔ lé mí ná wa nǔ zɛ é nyí jɔxwímɔ atɛ e è ylɔ́ ɖɔ L'Autre École tɔn énɛ́ ɔ́ jí, bó ná wa nǔ alɔ ɖo alɔ mɛ nú nukɔn yiyi gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ tɔn. Ée yě ká ɖɔ mɔ̌ é, sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e nɔ xwedó bó nɔ́ sɔ́ gbɛ̌ta ɖokpó sɔ́ jínjɔ́n ayǐ é, yě nɔ kɔnɖókpɔ́ mɛ, bó gbéjé sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpɔ́n ɖě bɔ dó ɖě wú. Énɛ́ gúdo ɔ́, mɛ e ka ná nyí mɛ bó ná xwe aza dó gbɛ̌kplékplé mɔ̌hunkɔtɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá bló sɔ́mǐsɔ́mí tɔn, bɔ mɛɖaxó Izáak Sɛ́ná Doví é wɛ è sɔ́ ɖó gbɛ̌kplékplé mɔ̌hunkɔtɔn nu. Xó yí mɛɖaxó Izáak Sɛ́ná Doví tɔn ɔ́, é ɖo tíntínmɛ ɖɔ: Un zé ée nyí gbɛ̌kplékplé élɔ́ sín nǔwiwa lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ jínjɔ́n wǎnyíyí jí. Nǔwiwa e nyí L'Autre École ɔ́, é ɖó nǔɖónukún bó ka ɖó nǔnyáwlí tɔn lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ. Ée è ka sɔ́ mɛɖaxó énɛ́ ɔ́ gúdo é, mɛ e ná nyí mɛ bó ná gɔ́ so n'i ɖo gbɛ̌kplékplé mɔ̌hunkɔtɔn sín ta nu lɛ́ɛ é, yě lɛ́ɛ nɔ jí lo lɛ́ sɔ́ yě lɔ ɖě bɔ dó ɖě wú. Mɛ e ka ná nyí gǎn bɔ dó gǎn wú mɛɖaxó Izáak Sɛ́ná Doví tɔn é, è sɔ́ gǎn mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ dó así nú mɛɖaxó Jérôme Dandjinou, é xwe aza dó mɛgbese gbɔn wěklámɛ sín gɔnu kpódó mɛmɔ gbɔn wěklámɛ sín gɔnu Diaspora FM kpódó mɛmɔ gbɔn wěklámɛ sín gɔnu Eden TV ɔ́ kpán nu é. Yě mɛ e ko nyí wǎnyínánɔ nǔwiwa L'Autre École tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ yí gbe ná, bɔ è sɔ́ mɛɖaxó Jérôme Dandjinou, bɔ é ná gɔ́ so nú gǎn e xwe aza dó gbɛ̌kplékplé L'Autre École ɔ́ tɔn nu é. Hwenu e yě bló énɛ́ lɛ́ɛ gúdo ɔ́, malín málín mɛ din ɔ́, wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e hɛn yě ná bló, bɔ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ ná dó nyí jijɔtɔ́ lɛ́ɛ é, yě ná bló wěma énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ é ná jɛ hǔn gbe, bó ná jɛ gan gbe. Énɛ́ ɔ́, é nyí dǐndíntɔ́ nɛ́. Mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ jí lé yě mɛ e nyí jɔwunjɔja bó ɖo Agbǒmɛ káláví kan mɛ lɛ́ɛ é, nɛ̌ yě ná bló gbɔn, lobɔ azɔ̌ mɔ bó wá sín ali nu ɔ́, yě ná sixú jɛ jlokoko. Yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ din ɔ́, é mɛ e nyí ogǎn bó ɖo tokpɔnla ɔ́ ta nu lɛ́ɛ é tlala, mɛɖaxó Angelo Évariste Ahouandjinou kpódó gɔ́nu e nyí titomɛ axɔ́sú tɔn ma ɖó nu ɖ'é mɛ ɖokpó tíin, bɔ yě jɛ akɔ bó ná sixú wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ axɔ́súzángbe e mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ lobo kɛ nu dó nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn wú bó nyi kan ná. Mǐ yi dǒ tɔn mɛ nú mi. Ɖo azǎnví yɔywɛ e jǎwe lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, jɔwunjɔja e ɖo Agbǒmɛ-Káláví lɛ́ɛ é ɖokpó ɖokpó 450 mɔ̌ ná nyí mɛ bɔ è nǎ ná nǔnywɛ́ ɖo kanlin nyinyi tlala kokló mǐtɔn nɛ́ lɛ́ɛ sín nyinyi sín akpáxwé, lobo ná sixú ɖe yě sín azɔ̌mamɔwa sín ali jí. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nyí nǔwiwa ɖé lobɔ titomɛ axɔ́sú tɔn ma ɖó nu ɖ'é mɛ e è ylɔ́ ɖɔ Initiative Action et Développement ɔ́ sɔ́ ɖ'ayǐ. Mǐ ɖɔ xó ɖɔ jlé que nɛ̌ wɛ è hɛn ná nyi kokló xwé, est-ce que kokló xwé dɔn xɔ mɛ è nɔ nyi ɖe a? Mǐ ɖɔ xó d'é jí. Bɔ mǐ wá ɖɔ xó ɖɔ jlé que étɛ́ lɛ́ɛ kokló xwé dɔn ná ɖu, bɔ mǐ ɖɔ nǔɖuɖu akpáxwé atɔn ɖé è nɔ ɖu lɛ́ɛ nya kplɔ́n mǐ. Mǐ tlɔ́n fínɛ́, mǐ ɖɔ xó dó azɔn ɖé è nɔ jɛ lɛ́ɛ jí, mǐ ɖɔ xó dó gɔ jí, mǐ ɖɔ xó dó variole jí, mǐ ɖɔ variole atɔn wɛ tíin, mǐ ɖɔ xó dó vɔ̌masin lɛ́ɛ jí. Bɔ mǐ tlɔ́n fínɛ́, mǐ ɖɔ xó dó vitamine lɛ́ɛ jí, bɔ mǐ ɖɔ formation ɔ́ hwenu, yě ná kplɔ́n mǐ ɖě è nɔ bló vitamine gbɔn. Sun ɖokpó ɖokpó 6 é wɛ è nǎ dó ná nǔnywɛ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo kokló fɔntɔn sín nyinyi sín akpáxwé, kpódó kokló ɖě è nɔ nyi lo nɔ nyi bó nɔ́ ɖu lan yětɔn lɛ́ɛ kpó sín akpáxwé. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nyí nǔwiwa ɖé, lobɔ Káláví sín tokpɔnlagán kpódó sɛ̌wámaɖɔgbɛ́ta tɔn bó ɖo fínɛ́ din é yí ɖó akɔ́n, lo ná dó gɔ́ alɔ nú yě mɛ e nyí dɔ̌nkpɛvú ɖo Káláví sín xá ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, bɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ ɖo kan nyi nú nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn sín akpáxwé ɔ́, gǎn e xo aza dó tokpɔnla Káláví tɔn nu ɔ́, mɛɖaxó Angelo Ahouandjinou tɛ ɖɛ̌ jí ɖɔ linlin ko ɖo yě sí, lobɔ è nǎ sɔ́ gle yi ta 1000 jɛjí mɔ̌ sɔ́ ɖó te ɖo Kpanrú sín xá ɔ́ mɛ. È nǎ sɔ́ dó glezɔ́wiwa kpódó kanlin nyinyi kpó sín ali jí, bó ná zɔ́n bɔ dɔ̌nkpɛvú e ɖo Káláví sín xá ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ná dó mɔ azɔ̌ wa. Énɛ́ ɔ́ sín tamɛ lin wɛ mǐ ɖe, lobɔ gǎn e xo aza dó titomɛ axɔ́sú tɔn ma ɖó nu ɖ'é mɛ lěhunkɔtɔn nu ɔ́ wá mɔ mǐ kpódó linlin tɔn kpó, bɔ mǐ mɔ ɖɔ linlin énɛ́ ɔ́, é byɔ́ linlin mǐtɔn mɛ bó sɔgbe xá pɛ́pɛ́pɛ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ yí gbe nú nǔwiwa tɔn. Énɛ́ ná zɔ́n kokló mǐtɔn nɛ́ ɔ́, é nyí fɔntɔn é wɛ a? Ée è nɔ nyi bó nɔ́ sa lan yětɔn nɛ́ lɛ́ɛ é, è nǎ jɛ jí ɖo tokpɔnla mǐtɔn mɛ, bó ná ɖe dɔ̌nkpɛvú gěgé sín yajiji kpódó azɔ̌mamɔwa kpó sín ali jí. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wɛ víví nú mǐ, bɔ mǐ jló ɖɔ toví lɛ́ɛ bǐ ní sixú wá ɖótó, lobo wá yí nǔnywɛ́ sín nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ, bó ná dó wa ɖagbe nú gbɛzán yětɔn ná. Nǔnywɛ́námɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná bɛ́ ɖo azǎngagbe e jǎwe é, bó ná zɔ́n bɔ dɔ̌nkpɛvú énɛ́ lɛ́ɛ kpódó ɖyɔ̌vǐ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́ ná nyí mɛ lobo ná sixú mɔ yěɖée lɛ́ɛ sɔ́ ɖo akwɛ́ kpódó azɔ̌ kpó sín ali nu. Azɔ̌ ba nú dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sín ali jí jɛ́n mǐ ná nɔ lo ná ɖɔ nú mi ɖɔ jlélé acɛkpikpa Benɛ́to ɔ́ tɔn tlala togán Benɛ́to ɔ́ tɔn e ɖo fínɛ́ din é, mɛɖaxó Patrice Athanase Guillaume Talon sín xwe e mǐ dó gǔdo wá yi din é, é sɔ́ nǔwiwa ɖokpó sɔ́ nyi ayǐ, lobɔ è nǎ gbéjé dɔ̌nkpɛvú e ɖo azɔ̌ ba wɛ lɛ́ɛ kpɔ́n lobo ná yí yě dó axɔ́súzɔ́ mɛ wɛ a, gbɛtɔ́ kpa sín azɔ̌ mɛ wɛ a, bɔ è nǎ ɖu akwɛ́. Akwɛ́ e è nǎ ɖu é ɔ́, é ná gosín togán togbá ɔ́ mɛ. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nǎ dó mɛ tɔ kpɔ́n lo ná gbéjé mɛ ɖɔ mɛ̌ mɛ̌ ka jɛ bó ná sixú ɖu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín ali jí ɔ́, yě bló bɔ mǐ yi dǒ tɔn mɛ nú mi. Jɔwunjɔja 582 wɛ è cyán ɖo nǔwiwa e nyí mɛ ná yí dó azɔ̌ mɛ, lobɔ akwɛ́ e è nǎ ɖu ɔ́ ná gosín axɔ́sú ɔ́ sín gbǎ mɛ, lobɔ è ylɔ́ ɖɔ PSI. Nǔwiwa nɛ́ e gosín togán sín linlin mɛ é sín akpáxwé tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́ ɖíe bló wɛ è ɖe e, lobɔ tɛn ɔ́ mɛ ɔ́, yě ná nyi nǔkanbyɔ́ sɛ́ dó mɛ élɔ́ lɛ́ɛ, bó ná kpɔ́n nǔwúkpíkpé yětɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ gúdo jɛ́n yě ná tunwun mɛɖé ɖě yě ná sixú yí ɖo yě mɛ lɛ́ɛ é. Ɖo tɛn ɔ́ mɛ ɔ́, titomɛ e ɖo nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nu ɔ́ sín gǎn tínmɛ ɖɔ ɖěe è cyán jɔwunjɔja élɔ́ lɛ́ɛ kpé ɔ́, nǔnywɛ́tɔ́ ɖo azɔ̌linu lɛ́ɛ wɛ ná kan nǔ byɔ́ yě. Ɖo nǔkanbyɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖe gbɛtɔ́ 940, bɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná mɔ azɔ̌ ná gɔ́ nú yě mɛ ɖě ɖě mǐ ko yí ɖ'ayǐ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ko ɖo nǔwiwa lěhunkɔtɔn sín le ɖu wɛ lɛ́ɛ é. Nǔkanbyɔ́ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ sín domɛ ɔ́, azɔ̌xwégán tɛnmɛ tɛnmɛ e nyí azɔ̌xwé lobɔ è nǎ yí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó lɛ́ɛ é gěgé nɔ tɛn ɔ́ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ hɔnyitɔ́ e kpacɛ dó ajɔ̌xwé kpódó azɔ̌xwé kpɛví kpɛví lɛ́ɛ kpódó ɖě ɖě ma kló dín ǎ lɛ́ɛ kpó nu ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́ ɖésú nɔ tɛn ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́, lobɔ mɛɖaxó Modeste Kérékou sín xó yíyí mɛ ɔ́, é ɖɔ ɖɔ nǔ ganjí wɛ nyí, lobɔ é jɛ ɖɔ émí ní sɔ́ nǔ nɔ nukún émítɔn ɖésú, lobo wá kpɔ́n lě e nǔwiwa lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ gbɔn é, lobɔ émí ná sixú dó ɖó gbe nú acɛkpikpa ɔ́ tlala nú togán Benɛ́to ɔ́ tɔn, ɖó nǔwiwa lěhunkɔtɔn nyí nǔ bó myá nukún nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛɖaxó Patrice Talon ɖésú titewungbe, lobɔ é ba bónú nǔwiwa lɛ́ɛ ní yi linsinlinsin, bónú yě ma kɔ́tɔ́ mɛ lɛ́ɛ, lobo yí mɛɖé lɛ́ɛ dó azɔ̌ mɛ, lo ka jó mɛɖé lɛ́ɛ dó, bó ɖɔ ɖɔ jí lé yě kún kpé nǔ wú ó. Nǔwiwa élɔ́ e è sun nyǐ ɖɔ Programme Spécial d'Insertion dans l'Emploi, PSIE ɔ́, é bɛ́ sín xwejísun xwe 2020gɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ togán Patrice Talon wɛ sɔ́ ɖ'ayǐ, bó ná dó gɔ́ alɔ nú jɔwunjɔja Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, bónú è nǎ sixú mɔ azɔ̌ nú yě. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ é ná lɛ́ gɔ́ alɔ nú azɔ̌xwé ɖěɖě ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é, bɔ è nǎ sixú yí azɔ̌watɔ́ téwúngbéjú ɖěɖě jɛ xá lobo ná wa azɔ̌ nú yě, bɔ azɔ̌ yětɔn ná jɛ hǔngbe lo jɛ gangbe é. Benɛ́ɛ to ɔ́ ɖo nǔ sɔ́ wɛ lobo ná yi sɔ́mi sɔ́mi ɖo zaanɖé din. Sɔ́mi sɔ́mi e nyí togán ɔ́ sísɔ́ tɔn nɛ́ ɔ́, yě ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ é. Yě yí yě mɛ e nyí omɛ bó zé alɔ dó aga abǐ bó jló bó ná sixú yi agbahwlɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě yí wěma yětɔn ɖo Sénat sín xwé ɔ́ gbe ɖo nyɔ̌nuzángbe e wá yi é. Yě mɛ e nabí é wɛ é, nǔwúkpíkpé yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, mǐ gbéjé kpɔ́n, mi ɖótó kpɛɖé. Agbahwlɛ́ntɔ́ ɖokpó ɖokpó kú wɛ xwé nyí Sénat e nɔ kpé nukún dó voɖiɖe wú ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ é sín nǔkɔ wɛ è sɔ́ dó wěma mɛ nú voɖiɖe e nyí togán lɛ́ɛ tɔn e ná tíin tíin gbe ɖo azǎn 11tɔ́ Lidosun e mɛ mǐ ná byɔ́ tɔn. Nú yě mɛ yí mɛ e yi zé alɔ dó aga ló ná yi ɖu togán lɛ́ɛ ɔ́, mɛ nukɔntɔn e sín nǔkɔ wɛ è zé ɖó wěgbó mɛ é, énɛ́ nyí Yannick Dossou nɛ́. Togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, mɛɖaxó Patrice Guillaume Athanase Talon, bɔ nǎjinɔ Mariama Talata Zime, é wɛ sɔ́ afɔ tɔn ɖó te, bɔ yě zé wěma yětɔn yi ɖó. Joël Ayivɔ, Daniel Eda, Mawuxóɖɔtɔ́ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ Lucien Kɛ́nnɛ́nɔ, énɛ́ lɛ́ɛ kpó, yě mɛ bǐ xwíí wɛ sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ, ló ná sixú yi voɖiɖe e jǎwe tɛnmɛ. Sunmanu Jɛnba kpódó Pɔ́lu Kúnkpɛ kpán, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ we e sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ nú toxóɖɔgbɛ́ta yětɔn e nyí FCBE é, káká jɛ Nathanaël Kotin e nyí gǎn nú toxóɖɔgbɛ́ta tɔn e è ylɔ́ ɖɔ PER é titewungbe. Yě mɛ e nyí alɔsɔ́ɖagatɔ́ e ná ɖu togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn ka ɖɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ hwenu e è sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ gúdo é. Azɔ̌ e nyí azɔ̌ bɔ è ɖǒ ná wa lɛ́ɛ é ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn yí xó, ló ɖɔ gǎn hɔnyitɔ́ xóxó Thomas Boni Yayi tɔn, Rikiat Madougou e nyí toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates tɔn é, Samson Kofi Dalmeida e sɛkpɔ́ mɛɖaxó Pascal Irénée Koupaki é, Samuel Batcho, gǎn xóxó e wlí aza dó Millennium Challenge et Compte tɔn lɔmɔ̌ ka lɛ́ hán ɖ'é mɛ ǎ. Ganiou Soglo, Yakubu Bio Sawe e sɛkpɔ́ togán xóxó Boni Yayi é, é ɖésú sɔ́ wěma tɔn ɖ'ayǐ. Kɔnatɛ́n Kɔwé kpódó gǎnbɔ́dógǎnwú tɔn Irénée e yě ɖó te ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates mɛ malín málín mɛ din é, Sumaru Tolɛba é kpódó ahwankpá tɔn Jakɔ́bɔ Fíɖényɔ́ kpán, yě lɔmɔ̌ lɛ́ sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ titewungbe ɖiɖě e jɛ xá gbɔn é. Mawuxóɖɔtɔ́ Victorin Ɖɛnɔwéma e yě su nyǐ n'i ɖɔ Mawuxóɖɔtɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é. Gbɛtɔ́ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ ɖe ló lɛ́ sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ ɖi mɛɖaxó Patrice Agosinmɛnu ɖɔhun, Eudes Awuluhwesú, Brice Fínfɔ́nsí, Françoise Hunsú Gbeyíɖó kpódó Francis Jifóe kpán. Ɖo yě mɛ e nyí mɛ e sɔ́ alɔ dó aga ló ná ɖu togán mɛ é, togán xóxó Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ sín vǐ we wɛ ɖ'é mɛ. Ganiou Soglo e nyí togán xóxó Soglo sín vǐ é kpódó Moïse Kérékou e nyí togán xóxó ahwangán sunvínɔ Mathieu Kérékou sín vǐ kpán. Mɔ̌ jɛ́n wɛ a nǎ lɛ́ mɔ gǎn hɔnyitɔ́ xóxó ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n ɖ'é mɛ, bɔ Mawuxóɖɔtɔ́ atɔn lɛ́ wá gɔ́ ná ɖi mɛɖaxó Daniel Eda lɛ́ɛ ɖɔhun, Patrice Sinmɛnu. Yě mɛ mɛɖé lɛ́ɛ tíin ló sɔ́ wěma yětɔn ɖ'ayǐ, ló ɖo ɖiɖɔ mɛ jlé nǔ e kan jɛɖutɔ́ é ɔ́, lé é kún wé dó sɛ́n dodó mǐtɔn xó ɖé jǐ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ yě mɛ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ sɛ́n dodó e è ɖe ɔ́ ɖo nǔ ná yi wewe gblǒló mɛ dɔ̌n ɖíe ɔ́, lé lɛ́ víví nú mǐ ɖ'é jǐ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ è zé wěma yětɔn lɛ́ɛ ɖ'ayǐ kpódó gǎnbɔ́dógǎnwú yětɔn kpán ɖiɖě sɛ́n dodó ɔ́ ɖɔ gbɔn é. Hǔn azɔ̌wé Sénat e ná wá gbéjé wěma yětɔn lɛ́ɛ kpɔ́n ló ná ɖe wěgbó nukɔntɔn tɔn bó ná kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé éeǒ, mɛ e sɔ́ wěma ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ e sín nǔkɔ e ná tɔ́n jlokoko lɛ́ɛ ɖíe ɖo azǎn 15gɔ́ sɔ́ yi jɛ azǎn 15gɔ́ zofínkplɔ́sun élɔ́ tɔn mɛ, bɔ nǔkɔ ɖésú titewungbe ɔ́, e ná wá tɔ́n bɛ̌ sín azǎn 22gɔ́ sɔ́ yi jɛ azǎn 23gɔ́ zofínkplɔ́sun e mɛ mǐ ɖe é tɔn. Mi ka ná tunwun etɔ́ ɖɔ mɛ jlé ajɔ̌jlájlá nú voɖiɖe e nyí togán lɛ́ɛ tɔn e ná bɛ́ ɖo azǎn 26tɔ́ e nyí wejísun e mɛ mǐ ná byɔ́ ɔ́ tɔn. Énɛ́ mɛ é ná cɛ nú we káká, mɛɖaxó Martin Adjimɔ Kúɖenúkpo. Mǐ ná gosín akpá énɛ́ xwé lo ka ná ɖɔ ɖɔ jlélé. Titomɛ toxóɖɔgbɛ́ UDBN tɔn yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě yi kplé yětɔn gɛngɛn yě ylɔ́ ɖɔ congrès nɛ́ é ɔ́, yě yi xóló tɔn ɖokpó ɖo síbígbe e mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é. Nǔ e nyí nǔ bó ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ yě gbéjé kpɔ́n lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ zé xwlé toví lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ nǎjinɔ Claudine Afia Prudence e ɖo toxóɖɔgbɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn nu é kpódó ahwanta tɔn lɛ́ɛ kpó, yě ɖo to ta lɛ́ɛ mɛ gbɔn wɛ, lobo ɖo nǔ tínmɛ nú toví lɛ́ɛ wɛ. Yɛ lɛ́ɛ ɖíe mɛ ce lɛ́ɛ mi. Toxóɖɔgbɛ́ta UDBN nɔ e Claudine Afiaví Prudence tɔn zé gbeta ɖɔ lé émí ná nɔ gǔdo nú togán Patrice Athanase Guillaume Talon sɔ́mi sɔ́mi togán sísɔ́ tɔn sín hwenu, bɔ è yi wɛ nyí ɔ́, ɖokpó bǔ kan wɛ nǔ nɛ́ ɔ́ é ná nyí. Énɛ́ wɛ nyí gbeta ɖaxó e nɔ e Claudine Afiaví Prudence é hɛn, bó wá yi mɔ yě mɛ nyí toxóɖɔgbɛ́ví e ɖo gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɖo síbígbe e mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é. Hwɛzɛnúwa élɔ́ e bló wɛ nɔ e Claudine Afiaví Prudence ɖe kplé yětɔn gɛngɛn atɔngɔ́ sín do e mɛ ɔ́, gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ è zě ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é, xó e è ɖɔ lɛ́ɛ é, ɖěe wá gbɛn lo kpé yě mɛ nyí toxóɖɔgbɛ́ví lɛ́ɛ, lo tínmɛ nǔ yě dó gbeta mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí, bɔ ɖěe è ka ná bló gbɛn bó ná nɔ gǔdo nú togán Patrice Athanase Guillaume Talon bɔ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ sín hwenu ɔ́, ɖokpó bǔ kan wɛ é ná nyí é. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nɔ ɔ́ bló hwɛzɛnúwa mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ. Kplé mǐtɔn gɛngɛn atɔngɔ́ énɛ́ ɔ́ sín hwenu ɔ́, mǐ zé gbeta ɖɔ mǐ ná nɔ gǔdo nú togán Patrice Athanase Guillaume Talon ɖó nǔvɔ́tó sín jɔhɔn e ɖo nyɛ kpódó azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e nyi kan ná blóblóbló ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn sín ta nu é wú. Ényí mǐ ka zé gbeta ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é byɔ́ ɖɔ lé mǐ ná jó dó ǎ, mǐ ɖó ná xwedó gbeta énɛ́ ɔ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá mi gɔ́n bó ná tínmɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nú mi, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ná nyí gbeyíɖɔ mǐtɔn ɖo xwé lɛ́ɛ gbe, xɔ lɛ́ɛ sá, ɖokpó ɖokpó. Gbɔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, azǎn 11gɔ́ Lidosun tɔn gbe énɛ́ ɔ́ gbe ɔ́, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó 760 mɔ̌ ɖó ná sɔ́ wěma nú togán Patrice Athanase Guillaume Talon. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un wá mi gɔ́n zǎnzǎn din bó ná tínmɛ nǔ nɛ́ lɛ́ɛ nú mi, bónú ɖokpó bǔ kan sín gbeta e mǐ sɔ́ é, gbeta mɔ̌hunkɔtɔn ní byɔ́ tomɛ nú toxóɖɔgbɛ́ví UDBN tɔn lɛ́ɛ. Dɔ̌nkpɛvú e ɖo gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɖo gǔdo nú mɛ nú gbeta nɛ́ e mi zé é. Mɔ̌ wɛ mɛɖaxó Claude Zinjɔ e dó zǒgbéjí lo tínmɛ gbɔn é nɛ́. Mǐ ná gɔn fí ɖěbǔ gbɔn ǎ, mǐ ná gbɔn xwé lɛ́ɛ gbe xwé lɛ́ɛ gbe, ló ná tínmɛ nǔ nú toxóɖɔgbɛ́ví mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n mǐ yi sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, ɖokpó bǔ kan é wɛ é ná nyí nú togán Patrice Athanase Guillaume Talon. Ɖo azǎn 11gɔ́ Lidosun ɔ́ tɔn, mɛ e nyí gbeyíɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn é, nɔ e Jeanne Goba é ɖésú gɔn xó yi ɖo fí énɛ́ ǎ. Lě xógbe e è nǎ dó dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú mɛ é, bó ka lɛ́ gbɔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ, lo kpa gbe nú nɔ e Claudine Afiaví Prudence ɖɔ jí é ɖokpónɔ wɛ nyí nyɔ̌nu agǒjí e é nyí toxóɖɔgbɛ́tagán ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí é, bɔ nɔ e ɔ́ ka lɛ́ gbɔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ e nyɔ̌nu e ɖo toxóɖɔgbɛ́ta UDBN ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, yě zé é, é dó zǒgbé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jí. Nɔ e ɔ́ ka ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ kplé yětɔn gɛngɛn atɔngɔ́ sín hwenu ɔ́, è yí jǒnɔ ɖaxó maɖ'ayǐ tɔn ɖokpó, é wɛ nyí togán Patrice Athanase Guillaume Talon. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ zɔ́n bɔ mɛ e ko nyí toxóɖɔgbɛ́ví UDBN tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɛ́ ɖó jiɖiɖe, bó tunwun ɖɔ jí azɔ̌ e ná wa wɛ émí ɖe é, azɔ̌ jɔ azɔ̌ wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é nyí. Gan wɛ xo lo, bɔ mǐ mɛ e nyí nyɔ̌nu bó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta UDBN ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, mǐ zé gbeta nǔgbó, bó ná wa azɔ̌ téwúngbéjú, bɔ ɖuɖéjí ɔ́, é ná nyí togán Patrice Athanase Guillaume Talon tɔn. Kplé lěhunkɔtɔn sín do e mɛ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mɔ̌ ɖokpó ɔ́, yě mɛ e ka lɛ́ nyí mɛ bó lɛ́ byɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta mɛ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ é, è lɛ́ sɔ́ yě sɔ́ xwlé toxóɖɔgbɛ́tagán ɔ́, yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ yě gbɔn, bɔ hansinɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě dó jɛ̌ kɔ nú nǔwiwa ɔ́, cóbɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́ wá yi vivɔnu wá yi. Nǔwiwa yi vivɔnu, mǐ lɔ tɔn ná yi vivɔnu ɖo fí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná dó gbe mi bó ná ɖɔ jí lé mi ní kú dó te nɔ, kú dó ayǐjínjɔ́n, kú dó yɛ ɖagbe kpɔ́n. Ní yi azǎngagbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá kpé.